Inggih. Daging nawegang titiang ring ida dané para penonton. Sadurung titiang jagi pacang ngaturang sesolahan drama wengi puniki, aksi dumun sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu, Om Awighnam Astu. Atur pangaksaman titiang. Titiang saking sekaa drama gong Dongkang Budaya. Wengi puniki rauh tangkil malarapan pangemban Ida Sang Hyang Widi Wasa, kalih Ida Betara Betari sedaya. Nika mawinan titiang prasida ngaturang tatua kunang cakra, inggih punika sané mamurda kena kacangkik. Kena kacangkik. Kena kacangkik. Luih napi daging ceritane? Ida dane para penonton aturang titiang nyaksiang. Pantes. Duaning titiang tangkil kabanda antuk manah pangrih. Nenten rumaksa tuna ring indik kadiatmikan, nika mawinan ageng yukti pinunas titiang ring ida dane samaraga pradnyan ring sajeroning drama. Mangda sida ngicen titiang pawara-wara, piteket-piteket lamakane, wenten anggen titiang nglanturang sesolahan drama. Taler ring ida dane penonton sareng sami. Titiang nenten lali nunas geng rena sinampura. Ibradi. Sesolahan titiang puniki nenten manut ring kayun ida dane. Duaning titiang puniki wantah jati. Wong wimuda titiang kaucap ring sajeroning drama. Kemawon. Titiang purun tangkil rauh. Sangganing pangemban Ida Sang Hyang Widi Wasa. Inggih, para penonton sinamian. Wantah sapunika atur pamahbah titiang ring sajeroning drama. Dumugi titiang saking sekaa drama gong Dongker Budaya alih Ida Dané Patmono ngamangguh karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Oké, ring Kertapura. Ika wénten panyeroan alit. Mimih, Déwa Ratu, jembereng kadén tiang temen-temen nonton, asal ujan-ujan jani. Nah, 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 nah. Yén kénten, pang tawanga jani iraga magamah ibu. Om Swastiastu, semeton. Becik né nyaur. Ulang pepona, yén tiang ngorahang Om Swastiastu, semeton sami nyautin Om Swastiastu kémalih. Nggih? Om Swastiastu, semeton. Ampun. Nah, kéné bledayang di Puri Kertapura. Jeg sibuk saja cara prajuru dini. Misi nyampah, mabanten saéban. Iya, betul-betul telah jemak. Nanging, pindah-pindahan, wantah ijo yang di jani ngepel-pel dini, nah. Nah, kaum yang, Mbak Sekar. Mbak. Mbak Sekar. Mbak yang ijo, eh. Ya, dan kalau tadi boleh pundi, loh? Sampun kok, buat yang atas sini. Mau nanti belakang, Pak. Mau nonton hujan, mana? Ih, Mbok. Udah, udah, Mbok. Mbok tawang, Mbok, eh. Jani, yang langsung buat, Mbok. Kenapa, Mbok? Tawang, Mbok, eh. Jani, jaman aku maju, Mbok. Apa buin Bali? Mbok ngelah budaya. Terus jani, Mbok, ada drama gong. Samping tiang nih, Mbok, ada seni tabuh. Heeh, tuni marajan. Ada sekali pucuk, Mbok. Terus seni tari. Nanging, nanging, Mbok. Cek budaya Bali puniki sampai jak Yunani, Mbok, ngalih nika, Mbok. Sebab itu dia, Mbok. Ini, Mbok, dalam, Mbok. Ini suku, Mbok. Ada kado malih, malih. Malih suku mentas drama niki, Mbok. Main. Video maminan. Oh, malih main tari. Jadi kau, Mbak. Itu main tari. Jadi kau, Mbak. Nah, Mbok. Ini enten, Mbok. Jadi ada masih, Mbok. Berita, Mbok. Berita? Berita di TV, Mbok. TV, apa, Mbok? Ada komentar cenik nih. Nagih mémé. Nagih mémé? Heeh, cek. Sing banget jadi ramane. Injak, eh. Pitu, eh, Mbok. Sing dadi kéto, no. Nah, kalau dia sama ibu ada badan catur guru, no. Catur guru? Catur guru lagi. Catur guru. Ini kok, kan yang kelas SD, Pak, jadi, Pak. Nah, gitu. Kalau lama juga, berapa ada, no? Lama juga. Penonton sareng sami. Siap ini penonton, ya? Kayaknya. Ini dengan catur guru. Ini, ini. Sakit ya, jadi, ya? Ah, guru ring sekolah, guru napi nika wastané? Gini, gini, gini. Tapi guru pengajian. Guru pengajian. Di guru ring pemerintah wastané. Guru. Tapi, tapi, aduh, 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 aduh. Lagi nyawab. Nyawab, nyawab. Samian muni wasta. Oh. Napi nika wastané semeton? Swadhyaya. Napi? Swadhyaya. Tepuk tangan. Bapak. Ratu, Ratu Déwa Agung, Listya Ayu, sing kalau kamu tadi kira bulan di pejeng. Durusang medal. Sing medal. Eh, Cita, pandang aku yang pesu. Lah, lah, aja dua itu di sisi kanan, gelas di tengah, wah. Aduh, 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 menjadi waktu ngecine mapetang. Lek tuni jelai-jelai ini gelas di sisi, patah cara nana di diwang, ta? Lah, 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 tunang gelah boya teka lah. Gelah lah, kéné jegég gelah, cara Syahrini masih sing gelah tunangan. Tuh, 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 ada lén puri kanginan, ta lah. Gang Mumbal. Tuh, ada basangné nyantung, guys. Nogan ai, kan gaéné. Misi bagus, berada, Pak. Dah, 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 Ida Sukra. Ini, nah, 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 lu atas malu, wesek, dan bedak bulu sipah, nengkel. Nah, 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 lo, nah, lo, nah, lo, jani mau ngelah teden, lo. Musik. Adi, sadanya. Ada, ada pertama aja aku minyak motornya. Kacamata nih, Kak. Saja nomor kepada yang mall, sorry. Aduh, aduh. Weh, ini aku udah sadar, Pak Bola. Pegang, tengah-tengah hujan, becek, wah, ini mau sandal, segala macam, ah. Berarti Déwa Agung Putri tiang, ini lagi masolah, makayunan masolah. Manuk rawa. Wéh, madué Ratu Agung. Ada. Wénten. Ciri-ciriné ganteng. Ganteng. Banjar Pakeran. Oh. Banjar Pakeran. Ping tiga. Truna kan? Truna. Truna niki. Oh. Dia kan ning dangin Pinggan. Niki ning Puri Kaladan. Oh, Kaladan. Nggih, lot empat deh. Nggih, sitok Krian. Ada. Ganteng. Bener niki, nah. Eh, serba apa, Bos? Yang itu, yang itu, itu, ada. Bagus. Bagus. Yang penting bagus. Nggih. Yo. Yo, ini demen aja. Di sampingnya. Ya. Pak Yan Jepang. Jadi, kalian rekomendasi cowok sama ada Bang Budi gitu aja nih. Ternyata yang bukan Budi, iya. Eh, Bang Budi. Ya, ya, aku, Bang. Halo. Suara pantas, suara jodoh sama kamu, deh. Eh, iya, dua sama. Ada yang terakhir, Ih, lali, Ratu Agung. Jadi, lu mau ngerti mau betah? Nah, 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 nah. Jadi alih lu. Jadi kurahe. Ajak main, ajak ke taman, lu si makan kaya. Balik. dadi cucu, swadarmané iraga dadi anak. Anak istri kocap di guminé, minakadi penjahitan, mara lantas mabanten. Apang iraga lamun tansah majaga. Ada, mara pesu madarma wacana. Wah, di mana? Caranya tadi gaji. Duh, kita ini. Nah, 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 di buat moto. Lanjut di ketawanya. Terus kok udah pakai peng, kalau gini, kalau belum lo, mana? Ya, berangkat. Pemuda ganteng, gagah. Nah, nah, nah. Inggih, Ratu Dalem Putri, Bek. Aku udah dapet dadon, eh. Jadi, bos, bos. Ketupu, ketaon, kelilingan. Meh, jangan, jangan. Duang saja sih, cak duang magending lah. Patut di kemayu, cek pisan kemayu ke. Aja tadi, punya ada paduan suara di balik TV deh. Sama gong paduan suara deh. Arti tembang nika, iraga ring jagaté. Yadiastun sampun dadi pangandit. Sampunang nyombongang raga, yadiastun saduur langit wénten langit. Mimpi saja. Nak buang saja, gila. Patut nika, Bibi. Kan penyerahan iraga pilihan. Saja, Nadi. Nih, penyam-penyam ya, Bang, geng, banget. Nah, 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 di suat monto. Weh, bos, ya, tinggal aku belum, oh. Eh, ajak mandos nih, ya. Iya. Belum. Adi, kocap, tengai asané, Adi. Aji di purian boyong ajong. Patut itu Wayu. Nah, kalau kéto Wayu, kita masih di sari, kita di senang, lagi lagi pada dia. Sampun kita layanan. Ya. Iya, kita masih di sari. Iya, berangkat. Iya, Mas, ayo. Tuh, mendak aja, Po. Gelah kekeluargaan lu jadi lanang. Nyadi. Kaya kéto, iya, Po, tampilin aji nah. Kemimi lu deh. Nyadi. Kita masih di sana. Yang sama yang jadi keluarga. Terus kan, itu masih Losari. Suba itu nih, nyai nak ngantos modal lah. Né dadi ajak dadua ké nyai kangkin. Nah, jangan marah kan, tinggal gitu. Nah, terus kan? Yén suba kéto, menakan waktu nyai né. Gelah Belanda né mau nangkap sekarang. Nah, Lestari, itu kan yang nyai né. Dari waktu, Aji Bagas yang Yéning Listiawati, nang melah Déwa Melinggih. Bang sing ulian to Déwa Melinggih banyak leksan atiné. Nang melah Déwa Melinggih. Nah, né Listiayu, itu masih Kencanawati, kan, Sari. Marasa ayu bagia gelah ingat sapanangkilan nyainé. Itu masih panak gelah. Bakti dalam menangi Déwa. Mai papan aji. Sawiréh aji suba ada diajak atiné, aku ngirim mantap. Jarang. Baosan tekén aji, Bang Aji, kawan né. Aji. Yo, sing pidan majani, yang terus teman-teman jadi paling ijo mémé. Nanti sing ngelah ibu yang nanti kéné mau kelih yang. Sing, cak hati-hati aji sing orang yang kéné mau kelih yang. Bilang deh, kita batal aji nih yang pidan. Nah, nih, dong ujang Déwa nakonan untuk ibu Déwa nih. Tawang, ijo ibu, sing orang pada mapijat, ya, terus. Nah, nih. Nah, main, maaf, kali ini. Yén waktu nyén takonan ning ibu ni Déwa. Ibu ni Déwa nak ada di sini apa? Nah, ning, sakéwala ibu ning ngasih jalan-jalan ya. Nah, jani, sawiréh ibu ning kena dadi pengayah. Sing. Nah, ayo, ayo, ayo. Ibu jenengé, nah, jadi, nah, tadi sinoman. Sinoman. Oh, raga sing kita nyarakan Mas Yani. Bibi, Déwa Ratu, Bujang Sri. Tidak, Bujang Sri, ya, Teh. Kenapa matal, sih? Nah, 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 tuh, nah, nah, nah. Lagi nak kejo, tuh. Nah, sujatiné kan jani. Apa ada syarat? Aji. Yang kan nak pengelih ada nih. Coba bajang, ngomong kan bajang ya nih. Masa kejani yang sing dadi nggak tunangan kok. Mana udah jenenge? Kan? Mana udah jenenge kayaknya kan? Tunangan. Oh, ngalih tunangan. Nah. Nah, iya, jadi ada ngalih tunangan. Nah, ada ngalih, ngalih jadi. Kengken. Kengken. Mula kali Déwa né, yén nawang di manipan di omah. Kali kita semua. Aji, yang kana sing taruhan tunangan dan sebang aji kalau kita pulang kumpul, pakai kita di puri. Nah, jadi dia ngasih contoh. Ah, udah, sayang. Jengkel, jengkel. Nah, jani Déwa jalan. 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 Apa jalan lalu? Kan itu, Ji. Makanya udah main jalan. Ini, Mek. Kan ini. Yén kéto, kenyem ceninge, boya ja nak kuda. Adi rasa aji demen ningalin cening. Aduh, aji bisa aja lah. Nah. Ih, makasih, Adi. Ada sang sanget bebaosan aji tekén Déwa jani. Aji jani suba nglingsir. Ané patut nyelediin linggih aji wantah Déwa jani. Nah, krana aji dot pang Déwa mlajah raga, mlajah kén sang wikan, kénkén sesanan raga dadi sang orang. Itu masih cening, cening maraga istri. Pang ucap di jagaté, pang dadi luh luih, luh mautama. Becik pelaksanaan cening. Itu masih asli. Jelék pelaksanaan ceninge pang sing tuah contoh sing banyak ini. Nah, Ji, pokoknya Aji tenang. Semua beres sama si Ayu cantik. Nanti masing nyen panjang carane tadi kuwi malih baosan. Nah, sekarang itu masih lo tadi. Tadi kuliah baosan. Inilah kuliah.